Tiye tikhala anthu okondana. Zikakhala zisankho, zinthu zoti zimapita zimabwera. Nkhani ya adindo, adindo azitsogolera monga azitsogolera athu, ndiye amene afuna akhale patsogolo pa anthu, chifukwa ngati anthu awo auze zinthu zolakwika, ndiye kuti ndi phokoso. Koma iwo akatsogolera anthu awo kwauza zinthu zoona zokhazokha, ndipo bata lidzakhalapo. Nene nakakonda kuti anthu ife titsogoze Mulungu choyamba. Tikatsogoza Mulungu, bata ndi mtendere likhalapo. Ndipo aliyense akangodziwa kuti tikamakhala ndi pasi nkumapemphera ndi matchalichi mwathu mmene tumapita, tizikhala ndi chidwi chomapemphera kwambiri. Ulipemphera chani dziko lathuli? Chifukwa dziko lathuli kumene lupitaku ni moto, ndipo moto umenewu kuti tiuzimitse ndi ifeyo anu ake monga nzika. Zikafe tikakhala mwamtendere, zinthu zizenda. Dzina langa ndine Ulemu Majala. Mmakhala kuti muno? Ndimakhala ku Chilinde 2. Ife chimene tingapange ndi kungolimbikitsa mtendere basi. Kwakukulu tikapeza kuti azipani akuyankhulana zosakhala bwino, ife tisaonetsere kuti tili mbali itiyo, komano tingokhala anthu ngati kuti odzetsa mtendere pamalo pa nthawi imene anthu akukambirana za zipani, chifukwa ngati kuli zipani zosiyanasiyana, aliyense ali ndi chipani chake chake. Ndiye kuti munthu udzaoneka kuti ndili mbali yakuti nkumayankhula zosonyeza kuti